Sì, Head south on Corso Porta Nuova toward Via Locatelli. Che bello questo negozio. Prendi qui le cose, te le